Bon apremidi a tous e byenveni pour en lot konferans lapres isi kot Departman Lasante. Mon apel Judy Jean-Baptiste, mon Senior Policy Analyst pour Food and Nutrition kot Departman Lasante e mon pou zot moderator pour sa enn konferans lapres. Nou welcome ozordi parmi nou Dokter Jude Gedeon, Public Health Commissioner, e Dokter Danny Louange, CEO Healthcare Agency, ki pou vin donn nou bann dernyen updates konsernan COVID-19. OK, so striktir konferans lapres i reste parey labitid, setadir zot a lev zot lanmen pour endike ki zot annan kestyon, e apre ki dokter in fini donn bann updates, zot a ganny loportinite pour demann zot kestyon dan lord. Konferans lapres pou dir anviron 45 minit e nou pou termin avek en pti summary par Dokter Gedeon. So, san tarde, mon a pas laparol avek Dokter Gedeon pour konmanse. Bon apremidi, mersi Judy. Bon apremidi zot tou, tou dimoun dan lakour ki pe ekoute, ki pe regard lo televizyon. Mon pou fer mon entrodiksyon ase kourt, pour donn plis letan pour kestyon. Ziska ozordi, nou pankor detekte okenn nouvo ka Sesel COVID-19. E letan nou get sitiasyon global, dan plizyer pei, keksoz in amelyore, serten pei pa pe amelyore. E nou'n fer en legzersis semenn pase, pandan ki nou ti pe prepare pour nou fer rekomansman bann aktivite komersyal lo nou airport ek port. E nou vwar pour dir, baze lo bann kriter ki nou'n swazir, setadir trend COVID-19, kapasite bann pei pour contain sa problenm, e lezot fakter ankor, nou vwar pour dir zis apre 19 pei ki ti satisfer bann kriter konman bann low risk country, ki nou'n klasifye, ki nou kapab permet viziter antre anba serten kondisyon. E par kont, letan nou fer bann risk analysis osi, nou'n vwar pour dir, pour nou permet open entry par bann vol komersyal, i pou poz en risk ase enportan. Se pour sa rezon, pour konmanse an Zen, nou pe permet zis bann vol prive e bann chartered flight, setadir from point A to point B, avek serten kondisyon ki bezwen ganny swiv. E sa bann kondisyon i aplik plizoumwen parey pour bann bato ki pe antre, bann yacht ek super yacht ki pe antre. Parey zot in war dan bann medya, i annan en espes rush, kapab dir, pour vin Sesel. Menm si nou ti'n set bann kondisyon pour met an plas, bann aplikasyon ki devret ganny fer, be i annan ki dan pey de gaz pa'n ganny sans swiv sa bann kondisyon ek sa bann aplikasyon. Sa nou a koz en pti pe plis lo la apre. Lo kote lokal, letan nou get apre ki nou'n ouver bann aktivite depi le 1er Zen, nou'n war en kantite rush, ou kapab dir, pour fer bann keksoz dimoun pa ti pe fer avan. Par egzanp, kazino in ouver, nou'n war pour dir dimoun in taye antre parey avan. Dimoun pa pe ede pour swiv sa bann norm. Menm zafer avek bann lezot aktivite dan landrwa piblik. Nou'n war dimoun in organiz fairs, in organiz bann lavant, e napa okenn social distancing. Nou'n war bann parti lo lans, nou'n war bann parti kot bann lakour, ki fer ki i fer nou louvraz ki nou'n deza fer, mon pa pou dir initil, me selman i dekourazan pour vwar ki popilasyon, zot krwar nou'n fini ganny laviktwar, nou pe prezan selebre laviktwar. Malerezman, en kantite pa lo menm paz avek nou. E nou vwar si letan nou konmans nou bann aktivite komersyal, nou pou ganny nouvo ka, nou riske bezwen retourn kot nou ti ete avan. So, sa i pa bon. Sa mesaz social distancing pa'n pas dan latet tou dimoun. Bann legliz in embrace sa byen, bann faith, bann diferan kalite denominasyon, bann landrwa travay, en kantite in pran sa byen, mon'n pas dan de trwa, zot pe fer sa tre byen. Me letan i ariv lo plan sosyal, sa pa pe mars telman byen. Lo kote lanmizman, Seselwa pe zis kontinyen regroupe. Ziska konmela, letan ki nou'n ouver sa bann aktivite komersyal lo por ek airport, nou'n ganny apepre en kenzenn laplikasyon ki'n antre deza. Sa form i available lo nou site Departman Lasante, zot kapab download, i kapab ganny ranpli online, e sa i ganny reviewed par en team, e desizyon i ganny pran si pou deside antre oubyen non. Nou'n ganny bann aplikasyon avek bann yacht e bann private jets ki'n antre. Bann avyon ki pe fer bann vol komersyal, par egzanp, Ethiopian, Air Seychelles, la Turkish Airlines osi in konmanse, zot osi bezwen fer aplikasyon pour demann permisyon sak fwa zot fer en vol komersyal enternasyonal pour Sesel. So, vwala en pe an gro, i annan plizyer lezot issues nou pe tackle an menm tan, me selman mon a permet Dokter Louange koz en pe lo sant karantenn, akoz nou annan bokou pasyan, dimoun ankor pe reste avek nou. I a donn zot en pe update ki progre nou'n fer ziska konmela e ki next step. Mersi, Dokter Gedeon. Bonn apremidi bann zournalis ki prezan e bann dimoun alekout oubyen ki pe regard zot televizyon dan lakour. Dan karantenn nou annan nou 79 dimoun Beau Vallon Berjaya, apre nou annan nef dimoun dan lopital Family Hospital Perseverance. Tou dimoun i byen an relasyon avek bann monitoring ki nou pe fer pour COVID-19. Eksepte en pasyan ki dan lopital Family Hospital Perseverance, li i pe ganny en pe sentonm, me ki relye avek son maladi ki ti'n al trete dan Lenn. So, mon pou repete, tou nou bann pasyan, nou pe ganny monitor, tou bann dimoun an karantenn, nou pe monitor zot tre pre, e zot tou, zot napa sentonm ki relye avek COVID-19. E nou ankor pe kontinyen fer nou bann mezir ki nou'n met an plas, sirveyans, e sak fwa nou ganny en dimoun ki nou apel konman en alert, nou fer prosedir, nou fer zot assessment e nou teste si neseser. Parey Dokter Gedeon i dir, nou napa okenn ka ki pozitiv e nou swete ki i kontinyen reste parey. Prezan mon a pas laparol avek Judy pour kontinyen sa press conference. Dokter, ou a fer en pti summary an Angle, Dokter Gedeon. Yes, good afternoon. Up to today, since our last press conference, there has not been any new cases of COVID-19 in Seychelles. We continue to monitor the situation globally. Our work this past week has focused on strategies for reopening of our ports of entry, the airport and the seaport, to certain new activities. As you know, the airport was accepting cargo flights and domestic flights. Now there are new flights that are allowed. These are private jets and chartered flights. And they can be done after an application asking for permission and subject to conditions being respected. The condition includes pre-flight condition and also conditions of what will happen to the people coming in by these private flights or chartered flights. And we've been working closely with the Ministry of Tourism to make sure that the establishment that these people will go into are well ready to receive them. On the commercial port side, leisure craft now, leisure yacht, super yacht and yachting activities can now resume. Foreign vessels can enter the Seychelles waters. There has been altogether about 15 applications, including the private flights that have come in. Some have been processed already, some are in the process of being, they are being processed. And so far it's going well. But, you know, as for any new measure, for anything that is new, there is a transition period whereby some people don't get the same information at the same time, but we are correcting that as we go along. We have had people who have entered Seychelles waters. We have alerted the authorities, the Coast Guard and the SMSA and Port Authority when this happened, and corrective measures have been taken. So, the other thing I'd like to brush on is the relative well, I would say a disappointment on our part of certain people's behavior. In terms of workplaces, faith-based organizations, schools, things are going quite well. But when it comes to socializing, people are not doing it properly, whether it comes to shopping or social activities on the weekends, there is no regard to social distancing. And this worries us, because this is the kind of activities that we have found have fueled the outbreak in other countries. While we are taking a lot of measures to make sure our ports, people entering our ports are relatively safe, but in country, our behavior is not conducive to containment of an outbreak. We need to do better. It's not good enough. So thank you very much, and I'd like to invite everybody for questions now. OK, so nou ouver lasal pour kestyon. Nou a pran premye kestyon sorti kot Clive, Telesesel. Clive Camille, kot Telesesel. Dokter, bomaten mon ganny sans swiv en pti pe Lasanble. I annan en kestyon ki'n monte, ki Minis O'Sullivan in dir ou ki dan pli bon pozisyon pour reponn sa ozordi apremidi. Sa i annan pour fer avek posibilite ki annan dimoun ki pa ti lo statistik ofisyel, me selman ler zot in fer tes lo li, zot in war i annan antikor COVID-19 avek li ki posibleman i ti kapab enfekte, me selman i pa'n zanmen vin dan sistenm. Petet si ou kapab adres sa size. Apre, en pti pe, bokou latraksyon dan Por Victoria, sa yacht, sa super yacht parey ou'n mansyonnen, i paret ki ti annan en pe kontrovers lo la, akoz mon'n war zournal parey Today in raport lo la ki ou pa konnen, me selman sa bato in antre, SMSA mon krwar in donn permisyon, en pti pe si ou kapab adres sa size. Mersi. Thank you, Clive. In fact, si ou al lo bann press conference avan, nou ti mansyonnen sa, dimoun ki ti annan bann antibodies, letan nou fer bann surveys, letan nou pe teste bann dimoun ki'n deza vwayaze, nou ti mansyonnen pour dir annan en dimoun ki ti annan antikor, be son PCR ti negatif. Sa letan, mon krwar sa ti an boner an Mars. So, i pa ti constitute en case. Akoz si dimoun i ti'n deza vwayaze depi an Desanm, Zanvye, in fer plizyer pei. Be i ti ariv isi byen, i pa'n malad. E nou ti teste li apre, nou ti war i annan antikor. Savedir past infection ki'n atrape deor, in byen, apre in vin isi. So, i pa constitute en clinical case dapre definisyon. Yeah, e sa dimoun i reste byen all along. En follow-up lo sa kestyon avan ou reponn sa dezyenm lo yacht. Eski sa dimoun ti deklare pour dir li i en dimoun ki'n deza teste pozitif pour COVID-19 ler i ti antre dan pei? Ofet ditou, i pa'n konnen li menm. I pa'n konnen li menm pour dir si i deza ganny enfekte. Se pour sa rezon ki mon a pran lo la, nou pe anvi fer sa survey, sa seroprevalence survey, pour nou gete si i annan dimoun dan kominote, swa ki'n deza vwayaze lontan, oubyen ki'n la, ki'n ganny enfekte, ki pa konnen. E nou pe fer tou bann demars pour nou kapab fer sa survey pandan mwan Zen, sa mwan ki nou ladan la. Mwan, zis pour add lo la, mon krwar Dokter Gedeon in fer li kler. E i posib, parey Dokter Gedeon in dir, posib i annan en dimoun Sesel, oubyen plizyer dimoun Sesel, ki pou teste pozitif pour antikor, me ki zanmen i annan sentonm ki'n bezwen, ki'n fer li raport kot en sant lasante. CEO of Health Agency, Dokter Gedeon, konman son kapasite Public Health Commissioner, pour napa okenn benefis pour kasyet okenn lenformasyon ek piblik. Wi, sa super yacht, MYA, Mega Yacht A. In fact, en dimoun ti'n, son lazans ti'n ekri nou pour dir sa yacht i annan lentansyon pour vin Sesel. E nou ti pe dir li pour dir i annan bann prosedir, bann form ki pe vin an plas pour li kapab deplase, pour permisyon ganny processed. Me i sanble along the way ki i annan serten misinformation ki'n pase, ki zot pran sa konman i kapab antre akoz sa yacht i annan zis crew ladan li. I annan 30 crew ladan, diferan expertise. Napa son kliyan, son owner pa ladan. Son owner pe plan pour vini pli tar, petet sa semenn, petet semenn prosenn. Sa bann dimoun, i paret ki zot ti dan border delo Sesel, konman zot konnen pour dir an Zen nou pe al ouver pour aktivite yachting, zot dir zot ava antre pour konmans prepare. Zot pa'n pran kont pour dir zot ti bezwen demann permisyon avan zot antre formelman, an ekri, dapre nou regilasyon, dapre lalwa, dapre sa order. Be si nou ariv isi, mon ganny call, ofet Today in Seychelles ki call mwan, i dir mwan, be, dokter, nou war sa yacht deor. Mon dir, ki yacht? Mon konnen pour dir i annan lentansyon vini isi dan karantenn, dan deor Maldiv, mon konpran. La, apre mon ganny plis lenformasyon, mon call sa lazans, mon dir, be nou pa ti konnen pour dir sa yacht pe antre ozordi. e in ganny lenstriksyon pour li al dan zone karantenn, personn napa drwa sorti abor. La in submit son laplikasyon formelman pour zot ganny permi. E prezan, en dezyenm permisyon ki bezwen ganny fer, i sa bann, son owner li menm, ek son bann dimoun ki pe vin avek, pour li apply, e pour fer sir i swiv bann prosedir avan i antre, pour li antre dan son yacht. Zone karantenn pour yacht i ete dan lanmer Sesel? Wi, i ganny determinen par Port Authority. Avan ti pros, depan, ti pros kote kot Perseverance, me avek konblaz, in vin tro pros avek later, so zot in deplase en pe pli lwen. Ok, napa kestyon sorti kot Melissa, SBC. Bon apremidi, Melissa Pool from SBC. Dokter, mon pou zis follow up lo sa kestyon yacht. Dapre konpran, son owner i en Russian. E si sa owner pe reste Russia, Russia pa lo lalis low risk. E ou'n dir ki i ekspekte ariv dan pei tre byento. Ki prosedir la, vi ki Russia, last ki mon'n tcheke, pa lo lalis low risk pour antre? Apre, i annan bann etidyan aletranze ki pe fini zot letid, ki zot pa neseserman dan bann pei ki lo sa lalis low risk, par egzanp Langleter. E bann travayer Seselwa osi ki en bon pe zot in fer sorti zot konsern, bann ki'n ganny fer redundant, par egzanp, bann pei parey Dubai ki nou konnen in fer redundant bann travayer etranze. E eski Lasante i anvizaze lyez avek bann lotorite konsernen pour fer desann sa bann dimoun, akoz i annan zot ki pe dir ki ler zot permi fini laba, zot napa landrwa pour ale? Ok. Si ou get byen sa conditions, si ou lir byen, anfet i online li. For the month of June, private flights carrying passengers who have been given approval will be permitted. So, bezwen approval avan. So, letan i ariv son submission, nou bezwen gete ki pei ti ete pandan sa dernyen 14 zour. Akoz si ou ti dan en high risk country, selman ou'n travel, ou ti pe, dizon ou ti Laswis pandan dernyen 14 zour, savedir ou'n fini pas sa letan. So, sa aplikasyon pe ganny fer case by case basis. So, nou pa dir ki nou donn approval, letan sa aplikasyon i ava antre, nou a gete kot sa bann dimoun ti ete avan ki laplikasyon i ganny process pour permet entry oubyen non. Wi, nou konpran pour dir i annan en kantite etidyan deor ki anvi retournen. In fact, nou konpran konsern bann paran osi. And nou'n ganny kantite lentansyon, expression of interest, oubyen en kantite demann pour bann etidyan tournen. Dan diferan kategori. I annan bann etidyan ki pe self-sponsored, ki privately sponsored, zot pe dir ki zot pare pour zot retournen. I annan bann ki anba ANHRD, anba gouvernman, ki dir ki lekol in fini fermen ziska lannen prosenn, oubyen ki zot study online, zot pare pour tournen. I annan ki zot lekol pa ankor fermen, me zot dan vakans la, zot demande pour tournen. So, i annan diferan kategori bann etidyan. E nou an kominikasyon avek ANHRD, nou pa pe dir ki etidyan pa kapab tournen. Zisteman, imedyatman la, pour sa mwan, apartir konmansman Zen, nou pe dir si ou baze dan bann low risk country, ou kapab pran en vol pour tournen si i annan. Par kont, dan high risk country, bann pei ki pli o risk, i dan zot lentere ki zot pa vwayaze. I pa ki nou pa anvi fer zot desann. Akoz letan ou pe fer vwayaz komersyal la, as opposed to en private flight, ou bezwen sorti dan ou rezidans, pran en taxi, oubyen pran en loto, al lo airport, fer some kind of check-in, go through the security process. Tou sa bann kontak, and then the flight itself, petet pas enn de pei tranzit, i expose ou at very high risk pour kontrakte en maladi. Petet zot anvi pran sa risk, me nou konman en Departman Lasante responsab, nou pe dir zot pour dir i en risk pour zot travel at this point, letan pei ki zot ladan i annan high transmission. Pli bon advice se ki ou esper sa transmisyon desann, apre ou a deplase. But having said that, nou ganny meeting avek Foreign Affairs, nou agree ki Foreign Affairs avek zot bann foreign mission dan tou bann diferan pei pour compile lalis bann diferan dimoun, etidyan, enkli bann Seselwa ki'n pri deor, pa'n kapab retournen, pour gete ki kantite ki annan. E once nou ganny sa lalis, nou ganny sa bann lentansyon pour tournen, nou a gete landrwa kote Air Seychelles i kapab arive, ki fer cargo deza. Nou a gete lekel ki nou kapab pran alafwa. E bann ki pli lwen, i pou subject to availability of flights. Menm si Sesel i annan lentansyon pour dir, wi, zot kapab tournen, me si napa vol, oubyen si sa vol ki zot pe pran i met zot a o risk, nou pou dir zot, be esper ankor en kou. So, vwala, i pa fasil pour juggle tou sa bann risk ansanm. Par egzanp, si ou Langleter an se moman, zot war zot menm statistik, i menm annan bann demonstrasyon ki pe arive, ki pou fer zot statistik mont pli o ankor, parey pe arive Lanmerik. So, mon krwar i iresponsab de nou par pour nou donn zot the best advice. Prezan, i up to sa bann dimoun deside si zot pou pran sa risk pour still rod en fason pour vin Sesel, pour zot antre isi. E nou demann zot, mon krwar si ou en pasaze, ou pa ti a kontan lo menm vol ek en lot pasaze ki kapab annan COVID-19. Se pour sa rezon nou dir enn bann kondisyon se ki zot fer en tes COVID-19 at least 48 erdtan avan anbarke. Be an se moman pa tou pei ki kapab ofer sa tes. Menm bann pei Lerop, a la demann. Si ou napa sentonm, pa pe donn ou sa tes. So, i konplike. I tre konplike. E nou pour Foreign Affairs, nou demann zot pour an kontak avek tou zot bann chargé de mission dan tou bann pei kot zot annan, pour nou kapab osi organiz nou bann dimoun kot zot ete, pour gete kan zot kapab desann avek mwens risk. Vwala. Yes, Kai. Dokter, mon ti pas dan leksperyans wikenn la, pour al La Digue. Mont lo avyon, avyon i plen, tou dimoun dan mask, me selman, lo kat koko, swa lo kat roz, i pa leka, zot annan limit kantite dimoun ki zot kapab pran, akoz ki petet bann bato osi, bann ki mont lo sa de zil, pa adopte menm stil kot zot met mask, akoz Praslin, La Digue la, right now, pe depan bokou lo domestic tourism, ki i ed zot biznes kontinyen. Petet eski i annan en posibilite ki zot adopte sa avek sa de operater bato lo zil? Apre, mon lot kestyon i annan pour fer avek bann ners etranze. Bomaten, ankor enn fwa, dan Lasanble, mon'n swiv en pti pe sa dyalog ki ti pe arive. I paret ki annan en pe, kwa, konfizyon lo kalifikasyon, kantite ki kapab pratik isi e menm mon ganny konpran pour dir i annan menm, mon krwar, en dimoun ki en lab technician, me selman son kalifikasyon swa i en lab tech, i ti sipoze fer en lot keksoz, me selman son kalifikasyon i zis en lab technician. Petet en pti pe, ki mannyer zot pe vwar sa lo kote lasante la? OK, mersi Clive. Mon kontan fer mont sa kestyon mask akoz i en issue ki pe kontinyen leve. Pa zis pour ferry, me pour bis osi tou. Yeah. In fact, dapre gidans, si ou sitiasyon pa permet ou fer social distancing, then it's advisable pour ou met en mask. E pour domestic flight, nou ti dir avek Air Seychelles, i enposib pour ganny social distancing, alors fer li parey seat belt dan avyon, si ou napa en mask, ou pa pou anbarke. Me nou kapab fer parey pour tou bann domestic, akoz bann bato ferry, zot pe dir nou, be komersyalman, i konmans vin pa viab pour zot. Alors, nou annan problenm avek met en regilasyon an plas ki ensiste ki tou pasaze ki anbark dan en ferry, ki nou pa pe kapab ganny sa adequate social distancing, i met en mask. E mon krwar nou devret al menm en lepa pli lwen, nou met en spot fine, si ou refize met en mask, oubyen ou tire, ou en spot fine, oubyen ou pa pou kapab anbarke. E konmela nou vwar pour dir menm bann homemade face mask, i annan son lefe efektiv. I pli relevan si ou annan community transmission, be why not konmans practice la? Pa toultan ki available komersyalman, be selman en nenport kalite kouvertir figir i donn ou serten proteksyon. So, mon krwar i en laliny ki nou bezwen bouz ladan. E SPTC in ekrir nou, pe dir nou an se moman zot, nou fek ganny en let yer, i dir, avek kapasite bis zot annan, zot kapab provide zis 50% of service. Zot pe struggle. E zot pe demann nou permisyon pour zot kapab redwir distancing, pour zot servi, fer dimoun servi face mask. Kestyon ki nou demande se ki, eski SPTC pou kapab enforce sa? Eski zot pou kapab, akoz sa face mask lo bis, be dan lo stand li menm, dimoun i lo kanmarad, zot lager bis. So, i pa ede. Fodre i start from stand, lo bus stop, e apre dan bis. So, si SPTC donn nou garanti ki zot pou met manpower pour zot fer sir ki dimoun i lo en bis i bezwen met en face mask, i fer en sanitation parey neseser, i kapab ganny konsidere. So, i tou depann lo zot. Nou, nou pa donn zot guidelines pour advise, be selman implementation i depann lo zot. So nou pou reponn zot formelman, nou pou dir zot kwa ki zot bezwen met an plas pour permet sa arive. Menm zafer pour bato. Kestyon nurse, Madanm Dani, Dokter Louange pou reponn. OK, mersi Clive pour kestyon. Mon krwar, si ou ti'n swiv, si tou dimoun in swiv bann press conference ki nou pe donnen, e bann lenformasyon ki nou'n donnen pandan press conference, sa konfizyon ti pou kler. E konnen le 4 Me, ti annan en avyon ki ti al, nou ti chartered avyon pour al sers nurse ek bann lezot health professionals Kenya. Sa i enkli 45 nurse, en dokter, en lozistisyen, de zofisye public health, apre en clinical lab technician. So, i annan 45 nurses, apre i annan bann senk lezot zofisye. Sa lozistisyen, li, i pe lead sa group. OK, sa i kler. Parmi, so napa konfizyon ki nurse pe fer louvraz teknisyen oubyen pe fer louvraz public health officer. Zot tou zot in vini pour fer sa louvraz ki zot in vin pour fer. So, dan sa 45 nurse, i annan 19 ki'n anrezistre, fully registered avek Nursing Council. So, nurse dan Sesel, zot pa pou kapab travay konman nurse si zot pa ganny anrezistre. E anrezistrasyon i en process. Anrezistrasyon i fer through sa council ki nou annan isi, Nurses Council, Nurses and Midwives Council. E i ankor larestan nurse ki pa ankor anrezistre, sa process pe kontinyen, pe kontinyen. I annan bann papye ki manke, e council isi an kontak avek council laba, e nou menm nou, konman Departman Lasante, nou an kontak avek Minister Lasante Kenya pour nou fer fason pour nou kapab get sa bann nurses registered, akoz zot in fini train konman nurse zot. E zis bann papye ki par ler bann council bezwen verify, e par ler menm bann council pa agree in terms of the transcripts and so on. Sa bann detay ki council kapab eksplike. Me selman, nou pe fer, ankor pe fer process. Lot kestyon i regarding zot, ki zot pe fer. E sa bann nurse in ganny deployed. Zot in ganny deployed, e i annan de group. I annan en group ki fer oryantasyon avek council, en lot group ki fer oryantasyon avek healthcare agency, pour zot kapab konpran landrwa. Petet akoz ki ti napa sa nesesite pour anvoy tou bann dokiman prior ki zot vin isi, wi, nou a vet, nou a gete pour dir, OK, zot kalifye, ouswa nou pa aksepte, nou war i pou pas dan sistenm ase vitman, ki dan plas zot ariv isi, pas karantenn, apre la prezan ki pe al fer bann demars, pour al get transcript, pour al get papye, akoz ti napa sa depi avan, given ki sitiasyon nou ti ankor dan COVID-19, mon krwar ki ti en pti pe kritik, ki nou ti bezwen sa, akoz ti napa sa avan? OK, les mwan klarifye. Mon krwar i enportan pour klarifye ankor, akoz nou'n eksplike oparavan, me paret konmsi pa'n sink in. Normalman, letan healthcare agency i recruit any etranze, nou pas through bann prosedir ki ou fer. Menm par ler ti annan bann nurse Endyen ki nou ti recruit an group, nou ti deploy nou team pour al fer interview e pour fer tou sa bann zafer, fer sir ki tou zot papye an ord. Dan ka bann nurse Kenya e menm sa bann profesyonnel lasante Kenyan, nou pa ti ganny sans fer li. En rezon akoz nou pa ti ganny sans fer li, nou plan ti pou, e nou ti dan milye ki bor ti annan bann active cases dan Sesel. Nou ti pe plan pour anmenn zot, fer zot pas karantenn, fer zot pare si an ka sa curve i al koumsa. E erezman, curve in al koumsa. Me si curve ti'n al koumsa, ou pa ti pou demann mwan bann kestyon. Akoz nou ti pou bezwen sa bann nurse. E menm anrezistreman, nou ti kapab, i annan dan lalwa ki si i pa fully registered, nou servi zot si nou bezwen servi. So, erezman curve in desann koumsa. Malerezman, nou pa'n kapab, in tarde pour ganny sa bann papye. Be normalman, letan nou fer recruitment, i kler, healthcare agency letan i fer recruitment, e tou sekter dan Departman Lasante, letan nou fer recruitment, nou fer li dapre kondir. Nou fer sir ki tou papye i byen avan ki bann nurse i tournen. Sa i en ka spesyal. Akoz ou pa le ou dan en sitiasyon ki bor, letan aksidan in arive la ki ou ou al prevent, i pa fer sans. So, nou plan ti pou anmenn zot, fer sir, anmenn zot, register zot, donn zot zot orientation, donn zot tou zot sa bann keksoz, sa bann steps ki nou fer letan nou recruit bann etranze, donn zot sa, fer sa isi, letan zot isi. Konmkwa ki si curve ti'n mont koumsa, zot in pare pour travay. Nou a pran kestyon sorti kot Ralph. Mersi. Dokter Gedeon, koze deor, deor i annan de group la. I annan en group ki dir sere, ale war ni avyon, ni bato, nanryen vini. OK? I annan en lot group, sirtou bann antreprener, bann businessmen, zot, zot dir ou a pe tro sere. Akoz toulede i annan son danze. En danze lasante ek en danze ekonomik. E if we don't get it right, si COVID pa touy nou, nou pou mor lafen. Sa the school of thoughts ki deor la. Mwan, mon le demann ou, dan ou bann desizyon ki ou tim, ler zot koze, zot diskite, ki poursantaz konsiderasyon pour lekonomi ki antre danze? Akoz zot, zot dokter, e dokter pou plito campaign pour kit tou dimoun healthy. Me sa konsiderasyon ekonomik ki osi, ki pou fer pei bouze, akoz si nou pa get it right, i annan en posibilite ki tou keksoz pou collapse, apre nou pou bezwen rekomans a zero. Mon ti a kontan en pti komanter lo la avan. Mersi, Ralph. Ou konnen, malerezman, i pa black and white. I pa de kouler, sa. Letan nou pe fer nou bann diskisyon, bann dimoun ki diskit ki mannyer pour apros sa, i plito bann dimoun lasante. So, se pour sa rezon ki desizyon ki ganny pran i public health led. E nou, nou tre konsyan, letan ou koz public health, ou pa pe koz zis lasante, ou pe koz byennet imen. E byennet imen i pa egziste dan en vacuum. En imen i bezwen delo potab, prop, i bezwen manze, i bezwen ler prop pour li respire, i bezwen serten keksoz de baz. E si nou lentervansyon medikal oubyen health ki nou pe pran, i compromise bann lezot need sa imen, nou bezwen revwar. So, i en balans ase difisil pour fer. Letan nou get sa prensip minimum risk, maximum benefit, se pour sa rezon nou pran sa lapros ki nou pe get anmenn pli pti gin dimoun posib Sesel pour nou benefisye maximum avek. Sa lapros, sa prensip ki nou'n swazir pour konmans avek. Akoz si ou konmans avek mass tourism, ou annan en ta dimoun isi, ki ogmant ou risk enormeman, me selman benefis i mwens. So nou konpran ki letan nou pe ouver border, i annan serten eleman risk ki vin avek. Me en risk ki nou kapab pli byen mentenir, pli byen contain, as opposed to mass tourism kot en avyon i vin avek 200 dimoun abor, kot i al nenport ki landrwa. So, vwala en pe bann kalite panse ki nou fer. Me nou pa dir ki pou 100% byen. Nou konsilte en kantite, nou obzerv en kantite, nou get en kantite, nou lir en kantite bann lezot landrwa ki pe fer, nou aprann lo bann best practice, nou aprann lo mistake ki lezot pe fer osi tou, e nou fer sir nou pa repet menm mistake. So, Ralph, dan de mo, i pa fasil pour fer sa balans desizyon, letan ou konmsi tire maler, pa tire maler. E dan sosyete, ou annan en group dimoun ki anvi nou relans lekonomi. Bann biznes sirtou, akoz zot, i normal, mon konpran sa. Biznes in ganny afekte. Be i annan en lot kous dimoun, petet ki zot konfortab zot. Pey zot saler garanti, pey zot annan en bon savings. Zot pa pe mazin sa enn ki i bezwen rod sa larzan pour pey son travayer, ki bezwen sirviv. Se sa bann group ki pe dir, be sere. Se ziska lannen prosenn, mwan mon oke mwan. Be si ou get en plan pli global, bann ki pli vilnerab, ou bezwen fer bann kalite desizyon parler ki pa fasil pour fer pour dimoun. Yes. Bon, kestyon sorti kot Clive. Ankor enn fwa, bomaten mon ti pe ganny sans swiv Lasanble. I ti annan sa zafer bann rapid test ki 10 dolar, mon krwar. Eski i annan posibilite ki si en dimoun prive i fer vini, i pou bezwen pas atraver zot pour gete kalite, standar, what not, par egzanp en farmasi i fer vini. Eski i annan posibilite ki sa en dimoun prive i kapab fer vini sa? Wi, i annan posibilite, wi. Me selman, fodre fer atansyon ki market an se moman i flooded avek bann rapid test kit, e kantite ladan i bann fake. Swa i en fake, swa i pa standar ki devret. WHO avek CDC, zot publish bann suppliers, bann kit ki nou devret konsidere, ki nou devret gete avan nou aste. Nou an lyezon avek bann lezot network laboratwar otour lemonn, e i annan en lesanz ki arive avek nou public health laba, avek sa bann lezot laboratwar otour lemonn, e zot ganny bann konsey, bann kit ki neseser. Si en dimoun pe, en dokter prive pe mazin anmenn kit komersyal, nou prefere ki vin kot nou, e nou, nou ava donn li konsey about sa kit ki li enporte, si i lo lalis bann ki'n accredited, e ki mannyer pour run sa test. Akoz en test ki ou fer e ou ganny false positive result, i kapab annan son konsekans. Oubyen en false negative, en boug i pozitiv, selman sa test i negativ. E malerezman, well, wi, malerezman, the gold standard i PCR, e an se moman zis kot Departman Lasante ki kapab fer sa PCR test. Mon a profite pour anonse nou fer vini bann antigen test ki i kapab detekte bann fragment viris pli boner, e i pe arive le 6 Zen, dapre sa ki nou ganny kot supplier. Sa gouvernman ki'n peye, in kout 377 000 dolar pour 20 000 kit, 20 000 test. E sa bann test, i bann ki nou kapab fer rapidly, parey lo airport, oubyen lezot landrwa, i pran apre zis 20 a 30 minit pour ganny rezilta. I teste avan ki, si en dimoun i gannyen, ouswa apre ki en dimoun i gannyen, i geri sa, sa Non, sa letan ki ou annan sa lenfeksyon avek ou. Letan ki ou annan. Yeah, ou annan sa fragment viris avek ou, i pou pick up. Tandis ki sa antibody test li, i teste apre ki ou'n fini gannyen, si ou'n deza gannyen. So sa i pou ganny servi en pe kot bann port of entry, e byensir dan bann sant lasante, letan i neseser. E sa bann antigen test, rapid antigen test, i pli ser ki sa antibody test. Li 16 dolar a 20 dolar par, Yeah, apepre, par test. Par test. E sa zis son kou, nou pa pe koz lo enportasyon. Nou a pran kestyon sorti kot Ralph. Dokter Gedeon, enn de teachers in kontakte mwan. E zot komanter se, zot panse ki bann mezir ki annan dan lekol prezan i pe fer ki bann etidyan i nerve, zot pa, e prezan lekol in vin en landrwa ki pa conducive to learning, akoz i annan tro bokou presyon, tro bokou kontrol, tro bokou mezir. E lekol pa tro lontan in ouver. Be ki zot pans fer? Zot pe review sa as we go along, oubyen sa bann mezir stringent la dan bann learning centres pou kontinyen? Wi, mon krwar i en pwen ki tre relevan, Ralph, akoz i vre ki letan ou entrodwir en nouvo mezir, dimoun i tant pour pa adapte toudswit avek, e bann zanfan sirtou. Be selman nou krwar ki avek letan, marmay pou adapte. E sirtou bann zanfan, zanfan zot adapte vitman, zot aprann pli vitman ki adilt. Mon'n al kot imigrasyon sa semenn, well, ofet, yer, mon ti ale semenn pase, e letan mon antre, zot fer mwan sanitize mon lanmen, fer mwan antre mon non, e mon akote, e ou war pour dir dimoun in fini internalize sa. Be o komansman, dimoun ti konplent, be akfer ekrir non, akfer? E sa garson i dir mwan, be dokter, be dimoun i konplent. Be i en keksoz ki i vin en nouvo habit. Ozordi, ou pe asiz lwen kanmarad. 3 mwan pase, ou ti asiz tou ansanm. Menm zafer pour lekol. Me selman, lekol i en landrwa disiplin. E ki pli bon landrwa pour fer marmay swiv serten regilasyon ki kot lekol? I sipoze en landrwa disiplin, li. Petet i annan landrwa ki marmay in abitye avek zot, in abitye fer dezord dan laklas, pa in abitye sa avek sa kantite kontrol. La zot war li difisil pour adapte. Ou war? Be la i letan pour zot reaprann bon mannyer fer. Mwan osi, mon zanfan i dan lekol piblik, i lekol Pointe Larue. E osi bezwen aprann nouvo fason fer dan lekol piblik. Nou a pran kestyon kot Melissa. Dokter, zisteman lo sa pwen lekol, Ralph in mansyonn sa bann mezir, me ler nou, par egzanp, yer nou'n pas dan diferan lekol, sirtou during break time, nou vwar ki i preski enposib pour fer zanfan maintain social distancing, zot pe tay deryer kanmarad, menm si in demarke, zot still pe asiz obor kanmarad. Petet eski zot satisfe avek nivo social distancing ler zot in pas dan bann lekol? Apre osi lo kote sport ki pe repran, ki sirtou bann parey foutbol, mon pa konnen, karate, ki dimoun i enterakte avek kanmarad pros, ki mannyer sa bann mezir social distancing pou ete? Apre mon annan en kestyon sorti kot bann guest house operators ki pe dir ki i annan serten kriter lo sa lalis, par egzanp tanperatir, in regards to sa termomet ki zot pe ganny demande pour rode, zot pe dir ki napa lo market, and if i annan, i extremely ser. So, zot pe demande si Lasante pa pe kapab asiste zot lo sa bout. OK. Ou konnen zanfan i zanfan, i pa fasil pour fer zanfan social distance a tou moman. Ou konnen, selman nou dir zot try zot best, zanfan i bezwen zwe, i bezwen enterakte. Sa ki pli enportan se vizilans kot lekol. Apard social distancing, se ki si en zanfan i malad, i pa byen, i ganny kapte boner, i pa ganny sans melanze ek bann lezot zanfan. Me selman i pa vedir ki nou pou aret seye. Mon krwar otour lemonn, napa en landrwa ki kapab dir zot kapab social distance zanfan 100%. So nou fer kot nou kapab arive, e leres nou espere bann lezot mezir i a kapab kouver, i a kapab compensate. Pour bann sport event, bann sport activities i kapab rekomanse, me selman pa competition, pa competitive. Pa konpetisyon avek spektater. Pour le moman, non. Petet sa pli tar, Zilyet, Out, nou ava revwar. I pa fasil pour fer social distancing dan bann contact sport, me selman lefet ki bann contact sport, i annan pti group dimoun ki fer ek kanmarad, i annan serten understanding ki si i annan enn ki malad ladan, zot pa pou vini. E bann guideline in deza ganny fer. I menm zafer avek gym. So, napa en landrwa ki ou kapab dir, kot ou pe dir dimoun fer social distancing, ki ou pou ganny li parfe. Ou fer li pour ou ganny li lo en baz optimal. OK? Pli ou pli lwen ki en dimoun, pli bon. Si, par egzanp, nou konnen nou community transmission Sesel, nou zis arete sa bann aktivite. Me la ki nou konnen nou, i paret ki nou napa community transmission, oubyen si i annan, i low key, se pour sa bann aktivite pe konmanse dousman, dousman. Nou pa pe allow bann gran mass gathering, par egzanp, bann fancy fair, bann open air musical show, rally, kot i annan mas dimoun ki vin ansanm, melanze ek kanmarad, de fason enkontrolab. Me selman bann organized sports, ou annan, ou konn sa bann dimoun, dan en landrwa kontrole, i fasil pour fer contact tracing si i annan, i ariv ensidans parmi sa group. Apre, bann guest house, yes, nou'n ganny en pe konplent through tourism pour dir, i annan serten bann kondisyon ki zot war difisil pour meet. Zisteman, tourism i dir, tourism pe travay avek sa bann diferan landrwa. Zot sipoze fer zot prop SOPs, sa bann landrwa, an servan bann guidelines zot gannyen. I annan ki nou pou konnen zot, pou difisil pour zot met an plas. Par egzanp, si ou napa termomet, ou pa kapab pran tanperatir. Me petet Dokter Louange a koz lo bann demars pour nou fer bann PPEs, bann termomet pli disponib avek bann dimoun. Wi, pour termomet, Minister, Departman Lasante, nou'n ganny de gran batch. En batch, nou'n ganny konman en donasyon. Lot batch, en donasyon preski 500 termomet avek gouvernman Lasin. Apre nou'n aste, Health Agency in aste 400 termomet. E in kout preski 80 dolar. E sa en letan ki bor, e nou'n rod bann termomet ki fonksyonnel, ki pa pou kase, ki robust, ki nou kapab servi dan bann sant lasante, bann landrwa ki ou bezwen pe servi li touletan, plis ki bann lezot lorganizasyon. E mon konnen, akoz nou dan sa roulman termomet, e mon okouran ki i annan lekol, de ou trwa lekol, i annan bann prive, i annan bann lorganizasyon ki'n aste zot termomet, zot in fer vini zot termomet. Termomet son pri apepre 35 dolar a 150 dolar. I depan ki bann usage ou pe al fer. Si ou pe al servi bann ki servi tanzantan, bezwen rod en pe ki en pe robust. Si ou pou servi enn ki napa bokou tanperatir, ou servi enn ki light, ki en pe pli bon marse. So, i annan sa dan market, si zot fer debrouy. Me ki nou'n fer osi, nou an kontak avek STC pour fer pool procurement. Konmsi STC pou al rod, nou'n donn zot lalis bann items ki nou bezwen pour COVID, bann items komen, parey termomet, mask, gloves, and so on and so forth, nou donn zot, e nou fer en fason ki bor STC pou kapab, i pou available pour STC kapab vann bann lorganizasyon ki ou bezwen. So sa i en fason ki mon krwar i pou pli konvenyan pour tou dimoun. Me pour lemoman la, nou menm nou ankor pe distribye bann termomet dan bann lekol, menm e nou'n remarke ki pa ase, nou pe kontinyen, e nou pe kontinyen siport bann minister, departman ek lazans gouvernman pour lemoman. Mon a pas laparol ek Sharon. Bon apremidi, Sharon, News Agency. Mon annan en kestyon pour Dokter Louange, e mon pe follow up lo sa ki ou'n dir nou with regards to sa bann profesyonnel lasante from Kenya. Ou'n dir nou ki zot lo oryantasyon. Petet kan ki ou ekspekte zot fini zot oryantasyon e zot ganny deploy dan bann landrwa kot zot sipoze travay? E petet sa bann landrwa osi kot zot sipoze travay. Mersi. Wi. Mersi, mersi pour kestyon, Sharon. I annan de laspe. I annan bann ki anrezistre, zot pe fer zot oryantasyon dapre sa requirements pour zot ganny zot rezistrasyon, pour zot kapab konmans travay dan nou servis. E sa i dire, dapre mon rapel, 2 semenn. Me letan zot fer zot oryantasyon, zot osi, zot annan hands-on as well. Zot pe ganny supervise, zot annan hands-on. E zot pe travay, sa 19, zot pe travay dan bann diferan sant lasante, izolasyon, karantenn, anba kot SOPD, dan casualty, zot en pe partou. Mon napa lalis spesifikman ki bor sakenn dan sa 19 zot, ki bor zot ete. Zot dan bann fasilite lasante. Sa lezot group ki pa ankor anrezistre, nou pe fer zot fonksyonn konman en asistan. E zot, mon apel li konman en oryantasyon, pour zot kapab konpran nou sistenm, nou striktir e nou fason fer keksoz. E zot osi, zot in ganny distribye partou dan bann sant lasante, SOPD, casualty, ek izolasyon. E apre zot oryantasyon, zot pou baze menm dan sa bann landrwa? Wi, zot oryantasyon i pou dan bann distrik. Dan bann distrik, nou annan diferan fonksyon. Nou annan bann rol ki pou fer triyaz. Se tou triyaz, akoz la ki bor, letan nou lo nou second wave, la ki bor, sa i enportan ki bor, nou bezwen reinforce ki nou annan, triyaz, apre dan lekol osi. E la ki bor nou manke. E menm zot osi, zot pou ede dan izolasyon e karantenn osi. Selman triyaz i enn bann areas ki i en servis adisyonnel pour nou, akoz i pa ti la avan, akoz nou bezwen pran nou bann nurse ki pe fer bann lezot fonksyon dan nou sant lasante, met zot devan pour fer sa. Me sa bann nurse Kenyan, zot pou ranplas sa bann nurse ki pe fer sa la. Nou a pran en dernyen seri kestyon. Okenn dimoun ki annan okenn kestyon? Yes. Servis lasante li menm li, loperasyon, eski in tourn back to normal, tou keksoz, ouswa i ankor annan bann loperasyon ki zot pe petet delay, sirtou la? Wi, nou pa ankor tourn fully back to normal parey nou ti ete avan COVID. Nou'n konmans dousman. Dan lo kote loperasyon, nou'n konmans dousman avek bann elective cases, bann non-emergencies, bann ki napa kanser, sa nou pe konmans dousman. Nou pe osi rod bann lezot fason pour fer li, parey kot lizye, nou pe esey, akoz i annan en backlog, nou pe esey rod fason, menm Sanmdi, menm dan bann letan ki bor napa bann bokou aktivite, nou pou fer bann cases ki bor, nou kapab clear en pe bann cases ki ti'n akimile. Dan SOPD, kot klinik spesyalize isi lopital, nou'n konmans dousman, e ankor pe al dousman akoz pour nou lenportan se sa social distancing, akoz la i en landrwa ki bor, si dimoun konmans melanze, si nou annan, nou dan en second wave, nou pa le dimoun ganny enfekte, nou le en lanvironnman ki safe. So, i annan en pe konsern akoz dimoun i le ganny vwar en pe pli vit, en pe pli boner, be nou pe esey kontrole ki kantite dimoun ki pe vin dan kot trwa zonn, kot klinik spesyalize. Koz en pti pe lo bann dimoun ki bezwen lasistans medikal aletranze, eski zot pe konsidere pour anvoy dimoun deor la, sa pwen avek sitiasyon, mon konnen dan Lenn, Sri Lanka, wi, i bann landrwa spesifik akoz i annan dimoun petet ki zot sitiasyon i pa neseserman oke la kot zot ete, me petet i annan posibilite ki zot petet fer sa arive. Wi, pour le moman i annan de group dimoun. I annan en group ki si i annan emergency ki nou pa kapab trete Sesel, then nou bezwen fer fason nou anvoy aletranze. Sirtou si i en emergency e sa dimoun pa stab, nou bezwen rod en air ambulance e kontakte bann landrwa ki bor nou kapab anvoye. Pour le moman, si i en endividyel, i en dimoun oubyen de dimoun, i fasil pour negosye, parey La Réunion, nou kapab negosye. Si en dimoun, en de dimoun ki bezwen emergency, sa nou kapab negosye. An term air ambulance, sa i en pe difisil akoz en kantite bann restriksyon partou dan lemonn, i fer li difisil pour vwayaze, pour bann air ambulance, pour akse air ambulance. Mon konnen i annan La Réunion, i annan La Réunion standby, apre i annan lo coast Lafrik ki pli pre ki nou standby. Me still, pour organiz sa, ou pa pou ganny li dan 24 er. Me selman i posib pour gannyen. Sa bann emergencies. Bann non-emergencies, nou kontinyen fer parey nou abitye fer. Si en dokter in vwar en pasyan, en spesyalis in vwar en pasyan, i war ki pa pou kapab tret Sesel, then nou fer li through sa prosedir ki nou annan an plas, board, Overseas Diagnosis and Treatment Board, i ganny aprouve, e i depan lo ki si i semi-irzan oubyen sa pasyan bezwen ganny anvoye o pli vit posib, oubyen si sa pasyan i kapab ganny anvoye letan nou annan transpor, oubyen nou annan fasilite pour anvoye. So, tou sa la i depan lo sa. La ki nou pe fer, nou'n ganny, Sri Lanka in allow nou pour tret nou bann pasyan, bann pasyan ki nou anvoy Sri Lanka. Sa i en laport ki nou kapab servi pour le moman, me nou ankor kontinyen pe rod, actively rod bann lezot lopital e bann lezot pei pour kapab ed nou, si i ariv en ka ki nou bezwen anvoy en lot group dimoun. Apre, Dokter Junior, i annan sa size bann travayer ki annan GOP ki deor, petet ki zot GOP ankor valid isi, me selman la bomaten i annan en lanons mon krwar kot bann isi i kapab reste, kontrerman avek kot zot ti pou bezwen ale. En pti pe, i annan posibilite ki zot kapab tournen bann ki deor, zot pe travay lo la, en keksoz ki, at least bann travayer ki zot GOP ankor valid e ki zot landrwa travay bezwen zot. Wi, an se moman, i annan plizyer difikilte avek bann dimoun ki annan GOP ki ankor deor. Enn, vol pour tourn lo la. E dezyenmman, pa tou ki petet i annan lanplwa ki ankor disponib Sesel. Pour le moman, priyorite, se pour nou fer bann Seselwa ki'n pri deor, de fason oubyen lot pour tournen. Apre, nou a get bann zafer, bann GOP holders. E sa en travay ki nou ganny fer konzwentman avek Departman Entern, avek Imigrasyon. So, nou pa ankor get an detay. Selman par kont, nou ganny de trwa lorganizasyon ki'n apros nou, pe dir zot annan zot travayer, pa bokou, ki zot ti a kontan gete kan zot kapab fer vini. Me zot tre pasyan avek nou. E nou ava gete bann, pandan mwan ki vini, lekel pou kapab vini, kan, ki mannyer, i annan travay pour fer lo la, Clive. Nou a pran dernyen kestyon kot Ralph. Dokter Gedeon, mon ti kontan klarifye en keksoz pour mwan. Bann Seselwa ki'n pri deor, si zot anvi desann zot, zot ganny en kart maron pour vin lo la, zot kapab vini. Eski ou pe dir zot pa vini, reste laba? Akoz i annan kantite zot sa pe ganny lenpresyon ki kekfwa ou ki pe anpes zot antre. Mwan ki mannyer mon ganny konpran, napa avyon, napa isi, napa laba, me si zot annan zot mwayen transpor pour zot arive, zot kapab vini si zot anvi. Selman letan ariv isi, i annan bann regilyasyon, i annan karantenn, i annan isi, i annan laba. Mon ti a kontan ou ti a koz en pti git lo la. Si ou kartye maron, i kapab pran devan son laport, anmenn ziska isi. I pa ganny kontak avek lezot dimoun. I oke. Me si ou kartye maron, i bezwen fer tranzit. I pou ganny ekspoze. Me ou translate kartye maron avek an sign language. Non, grav, repons sa se ki, wi, nou anvi nou Seselwa tournen, premyerman. Me letan zot tournen, nou anvi zot fer de fason safe, de fason ki zot pa met zot lekor a risk. Se pour sa nou dir zot, esper ankor en pti kou, si ou dan landrwa ki high risk, espere, kalkil byen trip ki ou anvi. Pa zis degaze pour desann, akoz sa degaze san ki ou plan ou zafer byen la, i kapab ekspoz ou avek serten risk. Me byensir, si ou desann, nou pa pou kapab fer ou tournen. Me selman nou pe dir ou, si ou pou desann, ou bezwen satisfer serten kondisyon. Ou bezwen fer sir ou fer ou test avan ou board en avyon avek lezot dimoun. Letan avyon i vin available komersyalman. So, se pour sa rezon ki, an se moman, nou pe dir bann low risk country, zot kapab fer demars pour desann. Akoz sa tranzaksyon vwayaz, i annan mwens risk. Me si ou sorti dan high risk country, ou pou met ou lekor a risk, ou met ou fanmir, ou popilasyon a risk. E nou'n war in arive dan lepase, isi Sesel, kot en dimoun in degaze desann sorti dan high risk country, in arive, in atrap an vwayaz. Me sa advice ou pe donnen la, si par egzanp mwan, mon Seselwa, mon Langleter, mon pa ekout sa advice, mon deside pour mwan vini mwan, ki lenplikasyon ler mon ariv Sesel? Si ou deside pour vini, irrespective of advice, kan ou pou al lo airport, sa airline pou demann ou, oli ou test COVID-19, premyerman. Akoz i pa pou anbark ou dan avyon si ou napa sa test COVID-19. Me si ou annan ou test, ou'n fer, i negativ, ou'n pran avyon, ou'n ariv isi, nou pa pou kapab fer sa retournen, nou dimoun sa. Nou bezwen anmas li, met li dan karantenn. Karantenn. Ok, an vi letan, pran en dernyen remark sorti kot Clive, apre nou fermen. Lo allowance COVID-19 pour bann nurses, mon konnen bomaten osi ti annan sa size ki ti'n monte, kote nou ete lo la? Eski i annan bann nurse ki sipoze ganny allowance ki pa ankor gannyen? Mon krwar sa zafer 5000 roupi. A wi. Non, mersi. Mon pa'n tro konpran ou kestyon, me ou'n demande. I byen ou'n klarifye. Wi, i annan allowance pour COVID-19 ki nou pe donn, pa zis nurse, me tou dimoun, tou bann travayer lasante ki'n involve avek COVID-19. Mon krwar premye travay, legzersis ki'n ganny fer, i pour vwar ki diferan kategori nou kapab fer. E mon krwar i annan en kategori ki high exposure, i annan moderate, intermediate avek low. Apre, de ki nou'n desid sa, de nou'n fer sa legzersis, e nou'n fer lot legzersis, lekel ki pou ganny, ki tonm dan sa diferan kategori. Mon krwar, apre nou'n fer peyman. Me nou'n ganny bann feedback ki relevan, ki nou war i annan bann landrwa ki bon nou ti'n devret konsidere, ki pa'n ganny konsidere. So, i annan en review ki pe ganny fer, en lot legzersis pour fer sir ki tou dimoun ki involve dan, avek COVID-19 i ganny kouver. Nou lentansyon pour pa, nou pa pe esey rod en fason pour pini dimoun, pour sa. Nou lentansyon i pour ankouraz dimoun. E si mon al en pe pli deep ladan, zis konman nou ti pe prepare pour COVID-19, mon ti koz avek sirtou tou bann nurse, mon ti koz avek tou bann nurse, pour zot volonter, pour zot vini volonterman, akoz la sa 55 dimoun ki nou annan, bann nurse ek dokter, bann healthcare assistants, ek menm bann ward attendants ki pe travay karantenn avek izolasyon. Zot tou zot in volonter pour zot vini. E zot in vwar ki zot pe al save zot pei, zot in volonter pour vini. Me laplipar dimoun pa'n le, malerezman. E parler nou'n bezwen fors dimoun, byen deploy dimoun, e avek en pe mekontantman pour zot vin ed nou lo frontline. E mon salye sa bann 55 ki'n ki volonter e ti annan en risk, e parey ou konnen, i annan touzour en risk ki ou pe deal avek bann pasyan ki pozitiv. Ou kapab ganny enfekte ou menm. E nou devret salye sa bann nurse ki'n volonterman vini, me bann ki pa ankor deside, or ki pe esey deside, nou ti a demann zot akoz nou ankor kontinyen prepare pour si i ariv en case ki even pli worse ki sa 11 ki nou'n gannyen oparavan. E nou ti a swete tou dimoun aprezan i realize ki i annan en serten rekonesans pour sa travay ki zot fer. E nou pe ekspekte ki la aprezan, letan tou dimoun i realize ki nou serye, laplipar nou bann staff i a vin volonterman ed nou pour nou fight sa COVID-19 ansanm. OK, mon envit Dokter Gedeon aprezan pour wrap up sa konferans lapres. OK, mersi Julie. Napa bokou ki reste pour dir. Ki mon ti a kontan enform zot ki la e piblik an zeneral, annou build up lo sa ki bon. En kantite bon keksoz pe ganny fer, ki swa lo medya, ki swa dan bann landrwa travay, dan lasosyete. Annou build up lo sa bann ki bon. E bann ki pa tro bon, oubyen ki move, annou rod fason pour nou sanze, oubyen rod nouvo fason fer. E mon krwar sa langazman tou dimoun i neseser. Nenport ki sekter ki ou ladan. E pa bliye pour dir viris pa pran konze. Viris i envizib. Viris pa dir lasemenn ni wikenn. Si i la, i pou swazir, nou ki fer li sirkile. Viris pa marse li. Nou ki mars avek viris. So, i enportan ki sa mesaz i pas kler. Si nou pa pran sa viris pour met kot lezot, i pa pou propaze li, premyerman. Dezyenmman, nou'n fer travay lo antou apepre 35 diferan guidelines pour bann diferan departman, e en folder pe al ganny poste online lo nou website. Sa i piblik kapab ganny access avek pour download sa bann guidelines pour servi pour plizyer rezon ki zot le. And nou'n deza upload sa bann kondisyon pour ouvertir por avek lamarin osi tou. I annan sa form ki available online, i annan lalis pei, i pou ganny updated preske lo baz tou le semenn ou tou le de semenn. I annan lalis bann nouvo aktivite ki'n konmanse la mwan Zen. E towards Zilyet, Out, si nanryen pa mars mal, petet nou kapab war lezot aktivite ki nou kapab ouver plis dan pei. So, alor, mon ti a kontan terminen par remersi tou dimoun pour zot pasyans, konprenezon, e kontinyen donn nou sa sipor pour nou fer sa travay pour zot. Mersi. OK, bon, nou'n ariv a lafen nou konferans lapres. Nou a remersi Dokter Gedeon avek Dokter Louange pour letan ki zot in fer pour partaz lenformasyon avek manm piblik lo COVID-19. Nou osi remersye zournalis pour zot fidelite ek pasyans la, ek zot partisipasyon parmi nou. Pour en lot konferans lapres, zwenn nou Zedi le 4 Zen, 2 er apremidi. Mersi.